សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយជាមួយនាងខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងទៅកំពង់ភ្លុកជាទៅខែនឹងអត់សមនឹងទៅលេងទឹកទលេទេតែនៅតែអត់សុខដឹងទីណាក៏ជិះមកនឹងលេងហើយ10ឆ្នាំមុនខ្ញុំធ្លាប់មកម្ដងជិះម៉ូតូហុយអាតែលើកនេះអត់ជិះម៉ូតូទេជិះឡានមកម្ដងតែនៅតែហុយចឹងឯងបងប្អូនដូចសារនៅនឹងស្រុកទលេអញ្ចឹងទៅគេអត់ធ្វើថ្នល់កស៊ូថ្នល់បេតុងអីទេនិយាយទៅគេចាក់គ្រួក្រហមអញ្ចឹងណាបើបងប្អូនទៅអញ្ចឹងជិះម៉ូតូជិះផាសអាប់ជិះតុកតុកអីគឺរៀងហុយតិចដូចសារតែខ្ញុំទៅរៀងល្ងាចដែរអូព្រោះហើយជិះទៅម៉ោងខ្ទង់4ដែរទលេមុនបងថាជិះតែទិញអីតាមផ្លូវជាលេខ6ទេតែពេលជិះមកដល់ហ្នឹងទៅក៏ហួសមកហ្នឹងទៅហើយនេះរដូវទឹកស្រកបើសិនជាខែទឹកឡើងថ្ងៃនេះគឺយើងអាចជិះមកដល់ទេគេឡើងនៅខាងមុខមួយទៀតចឹងណាបងប្អូនតែនេះយើងជិះមកដល់ឯសាខានេះគេហៅខែសម្រកគេទៅដោយសារកូវីដផងអីផងខ្ញុំឃើញមានកណូតធំធំហ្នឹងគឺចតទុកចោលនៅនឹងច្រើនមែនទែននេះទៅញើភ្នំក្រោមសាវូទុកដែរតែនៅនេះសាវូជឿនជាងចឹងណាឥឡូវនោះខ្ញុំបានជិះមកដល់ក្នុងភូមិគេហើយនេះដូចចូលមកតិចតិចចឹងណាហើយផ្ទះនៅហ្នឹងគេធ្វើគួរគួរចឹងមើលទៅស្ដៀងស្ដៀងគ្នាមើលកាមេរ៉ាគេដូចដូចគ្នានៅហ្នឹងគេធ្វើគួរគួរចឹងដោយសារតាពេលខែទឹកទលេឡើងចឹងវាលិចអស់បងប្អូនហើយយើងអាចជិះឡានជិះម៉ូតូមកដល់ហ្នឹងទេយើងចង់ឃើញភូមិចឹងដល់យើងជិះទូកជិះពីផ្លូវនៅខាងមុខហ៎ជួកមកតែខ្ញុំអត់បានថតឲ្យមើលពេលជិះមកដល់នៅក្នុងតែអ្នកភូមិគេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ត្រង់ថាតែគេធ្វើដូចគ្នាហើយប្រកាន់ដៃចាធ្វើស្ដៀងគ្នាហើយលាបពណ៌ដូចគ្នាទៀតខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាដូចយើងជិះចូលទៅក្នុងបរិយយើងតែជាប់ជាប់គ្នាដូចគ្នាបេះបិទតែតែអ្នកភូមិនៅក្នុងកំពង់ភ្លុកនេះគឺធ្វើស្ដៀងគ្នាហើយលាបពណ៌លាបអីមើលទៅដូចគ្នាការរស់នៅគេគឺអត់មានអ្នកណាលើអ្នកណាមើលទៅគឺដូចគ្នាបងប្អូនពេលខ្ញុំជិះតាមផ្លូវនឹងកដាលនឹងដូចមានវត្តនេះនៅខាងឆ្វេងដៃណាចឹងទៅយើងរៀងវៀងមកដើម្បីតដំណើរទៅមុខទៀតដល់ពេលជិះម្ដុំនេះគេមានផ្លូវបេតុងបងប្អូនហើយគេដាំដើមឈើតិចតិចទូចទូចដំណាំហូបផ្លែនៅមុខផ្ទះចឹងទៅមកទៅឃើញក្រែងក្រែងហើយផ្ទះគេស្ទៀងស្ទៀងគ្នាគ្នាបងប្អូនអត់ចោលទេអាប្រកាន់ដៃគេលាបពណ៌ខៀវខៀវណាដល់ជិះហួរនឹងមិនតិចទៅឡើងមកដល់ហើយបងប្អូននេះគេហៅកន្លែងផាយគេនៅលើទឹកស្រកណាគេចតទុកចតអីដូចភ្ញៀវគាត់ចង់ជិះទៅមើល sunset អីជិះពីកន្លែងនឹងឯងទៅគេមានកន្លែងចណតគេអាចភ្ញៀវឡើងទៅវាស្រួលទឹកវារៀងក្រន់តិចនេះជាលើកទី2របស់ខ្ញុំកុំអោយថាមកលោកនឹងអត់បានថតនិយាយទៅមកលោកមុនយូរដែរអត់បានថតមកលើកនេះបានថតប៉ុន្តែទេសភាពវាអត់ស្អាតទេអត់មានកន្លែងទៅសារទឹកស្រកចឹងណានិយាយទៅបើសិនជាមានអាកាសក្រៅក្រៅទៀតខ្ញុំចង់មកឃើញនៅពេលមានទឹកច្រើនតែដោយសារនៅនឹងវារៀងឆ្ងាយតិចពីតែខ្ញុំណា
nghĩa đôi bông phong khơi nhé nghĩa được hàng bột nắng miên như mà crom qua cặp bông chặt đam lan chỉ từ mưa sàn sẹt á như thế như mà tay mình khmai hiện về được đừng sợ ai khmai nhớ mà mau lên nắng phía trán mau đâu khai chôm á bông phong nên đừng kìm lên cấp tật nhưng mà đai mau thì nhưng mà đai score chia thà nên đừng kìm lên mà em tay phù vị ngay em dáng nhưng mà sao chưa chặt lên cấp tật phong ta bữa sinh chỉ bông phôi nè chắp rắm ngày cào rồi họ tham miên bồn tiền để bồn chuẩn bồn trắng nên nắng cứ kê lên cục tắc xa hai nè bữa sinh chỉ chắp rắm ấy anh chơi mau bàn hà ní ở tục ba gì kia chơi nhở bây giờ nên nắng tắc vì rẻ vì mà sinh nắng nắng trăng mình tè đấy nơi tiền ấy tăng pì ở miền covid mau vừa ở ba po khang mình tè đó vì chỉ phù hợp để quạt ban có một cái bộ đặc trưng chung nhiều tới chó đại tục tới tư sản này tới lấy xa bưng tới lấy xa tới thông nơi bởi thị trường chi dưỡng cứ thời càng xe là nằm mưa tới tục cứ rập bọn tục bằng bộ cứ cho tục trả mình nè chỉ tế ạ mình nè bà ra mong nhiều đồn tới tục khá bộc bạc thôi ấy chân tới nè khá kê thái có vì nơi xa chẳng hạn tại vì anh miền nhiều khó mà dương mà đo mà ca được lợi chung bân đi chân từ phụ khai nắng viết sổ bột tắc á chân tư nè khai trư rồi nè con ấy thật mò mơ tư sở này phép mơ sẵn sẹt mơ ấy chân nó bằng phổn hay ní ở nhầm bộ chị tư trong tật thầm mơ thế này lệ cho nên nóng sát dù sát bên tên tay tôi thẳng tham bê cho tới vì hình thật lần nó bằng phổn sao lại phát mau bị tật tật lệ bị thông chạp hay nên là nghệ khắc quật nhầm ấy chào tới bị miên khẩn á nhầm chồ thọt ấy hiện miên khẩn đa tài nay tới sự phê bỏ một bộ vì sạp bên tên nè đi chăng tầng tật nên nâng nhầm mặt đăng ra nhầm mặt đai máu từ mà lực tìm mũi nghệ nó sọc nâng cọt bạp thà chi tới trong tới chi tới nhóm có xạ chi mèo đa năng tiếng thầy đó khảnh về nhỏ hay phơi nước mèo ban tâm mình làm thì mà mình làm từ nước mèo mình đang chọn là nè mẹ thổi cào từ mục nên nắng đôi việc đôi tập bản cầm sàn cái nẹt sọc nắng kê bên nghệ nghệ lang kê từ quỳ chia nên nắng mưa sẩn sệt nhám ai chồng khnề chẳng được dừng nên khổng còn ấy dừng nên lại tới buộc quạt nơi sọc từ lễ quạt miên lại nắng bên là đời bằng trong bà bông bông thay nên nắng cứ sunset sạch sạch bên tên sạch bà tật lề hay nư mơ nắng đỏ chọc á cứ miền rắm thay fresh vì cha ta tư tên nên nắng việc lên ở sơ lọ chỉ tên nên nắng anh mơ sunset bên tập bê là đời bằng nên tế để ra lại nắng vi sổ tật á bơ khai vào sáng cứ lịch ai bông bông là ai ta đo tì bè tại buổi nhóm bạn mới sunset job có chỉ từ lọc bao vây buổi riêng là ngật đa bóng bồn ở bè chỉ mà tạm phơi khơi nhờ miền kỷ lục tây cha chẳng tới mẹ còn chụp tinh pro mình cha phải chẳng có chơi chợ hộp tây cha hay miền ấy nên nắng kỷ lục thu thay đào bè chúng ta có tinh từ tây hay riêng là ngật đa của buổi nhóm bạn từ lọc từ tây về hay ở con bóng bồn để bạn từ xem video này đó trong cái đó chụp hình làm đầu tiết nơi video khác ra tiếp bye bye.